October 23, 2003, Felicissimo Polito, Baring, Kanama. Malipayong nagsaulog uban ni Cayetana taning si Bandal sa ilang golden wedding anniversary o ika-50 katuig sa ilang kaminyoon. The preparation, the invitations and giveaways, the wedding rings, the wedding gown and barong, the entourage, inspired ug excited, ilabi na ang mga anak ug mga apo. Ang misa gipahigayon sa Lawrence Tan Catholic Chapel. The wedding proper was officiated by the youngest son of Polito, Reverend Father Edgar Kanama, uban sa iyang mga kauban nga pari. October 23, 2013, at Berhen sa Kaluoy Parish, Pangabuan, Tanggup City. Felicissimo Polito Kanama at age 85, nag-renew na usab sa balaang saad sa kaminyoon with Cayetana taning si Bandal. Excited, inspired, ug malipayon gihapong nagsaulog sa ilang 60th wedding anniversary. Born on August 13, 1928 sa Barangay Bintana, Tanggup City. Nakabaton ug buutan ug mahigugmaon nga mga ginikanan nga taga Cebu. Si Felix Kanama kun Felis ang iyang amahan ug Ignacia Baring ang iyang inahan. Adunay duha ka magulang nga una nang nag-una kaniya, si Pedro ug si Juan, ug ang iyang manghod nga babayi nga nagpabilin nga buhi hangtod karon si Muding. Dako ang papel sa iyang mga ginikanan, diin sama sa bag-ong tanom, siya uban sa iyang mga igsuon gialimahan, mitubo, nilambo ug namunga. Nagdako sa pamilya nga yano ug mag-uuma. Siya si Felicissimo Baring Kanama. Polito ang tawag kaniya sa kadaghanan. Si Polito naminyo ni Cayetana taning si Bandal. Human sa ilang pagdawat sa sakramento sa kaminyoon, si Polito uban sa iyang asawa naningkamot pagbarog sa ilang kaugalingon isip bag-ong magtiayon. Ang yuta dako og kabahin sa ilang kinabuhi. Nagtukod silag payag ug nanginabuhi diha sa pagpanguma. Nagbugwal sa yuta, nagtanom ug nagsanggi sa mga abot nga gipanalangin kanila. Una nilang nasinati ang kasakit diha sa kamatayon sa una nilang anak nga si Luciano Kanama, nga sa wala pay tuig ang pangidaron kining namatay.
Apan dako sa gihapon ang kalipay ug pasalamat kay gipanalanginan sila og unom ka mga gasa. Gloria Canama, usa ka Colomban missionary sister. Sabiniano Canama, nahimong barangay kapitan, city councilor ug usa ka aktibo nga co-op leader. Gomersindo ug Romeo nga atua sa laing nasod nagmalampusong nagpuyo sa mithi sa ilang mga ginikanan. Lorna Canama Peñonal, usa ka educator. Og Reverend Father Edgar Canama, ang youngest son ni Polito, usa ka pari. Uban sa damgo nga mahaw-a sa tumang kalisod, makapaeskwela ug makapahuman sa ilang mga anak, mibalhin si Polito sa pagpanginabuhi gikan sa pagkamaguuma ngadto sa pagka-driver sa Misamis Lumber. Nagsugod sa puntod nga karon barangay Lorenzo Tan na, naabot sa Bonifacio ug gidala lakip ang iyang pamilya ngadto sa Lantian, Labangan, Zamboanga del Sur. Ning abot ang panahon nga adunay hitabo sa iyang kinabuhi, ning undang siya pagka-driver sa Misamis Lumber, ning uli sa puntod ug nag-drive sa dump truck sa syudad sa Tangub. Nanimpalad abot sa Indonesia ug uban ni Jaime Laveste na abot sa Malaysia isip usa ka driver. Ning balik sa Pilipinas, ning retire pagka-driver ug naningkamot sa pagpanagat. Niadtong June 2007 na appointed as barangay kagawad sa barangay Lorenzo Tan. Napili ug nagserbisyo isip barangay kagawad niadtong 2007 to 2010. Nasublian kini niadtong 2010 to 2013. Usa ka mag-uuma, driver, mananagat, barangay leader si Polito. Malipayon ug mapasalamaton sa maanindot niyang naabtan sa kinabuhi. 50th wedding anniversary, 60th wedding anniversary, nagbunga og pari, madre, educator, leader, businessman ang iyang kahago ug paningkamot. Taliwala sa iyang mga kasaypanan ug kakulangon, aduna siya'y mga mithi nga bisan wala na siya uban kanato karon atong mahinumduman ang iyang pagkasiawan. Mahigalaon ilabi na sa mga bata. Gugma ug pag-amuma sa mga kahayupan sama sa iro, baboy, manok ug uban pa. Adunay dako nga pagsalig sa kaayo ug kahibalo sa iyang mga anak. Adunay hugot ug tiunay nga mithi sa edukasyon, usa ka kabilin nga dili gayud matumas. Siya si Felicissimo Bari Canama. Alang kanatong iyang mga pamilya, although life is difficult and always has its share of sorrows, life is also very good and deeply enriching. It holds many promises of growth, treasures of joy. And as Christians, nagtuo kita na God is a God of strength, courage, comfort, hope, and love. And let us always remember that death is not the greatest loss in life. The greatest loss is what dies in us while we live. Sabay-sabay